ni angen profi ar gyfer bob rif real x sy'n rhwng 0 a pi dros 2 yn gynwysiedig, trwy wrthddywediad fod, i brofi trwy wrthddywediad fod sin x plus cos x yn fwy na'n anhafal i 1. Na ni methu dod i pob un o'r gwerthoedd yna yn y mynegiad, felly ni'n mynd i ddweud bod sin x plus cos x yn gallu fod yn llai na 1. Ni angen profi bod e wastad yn fwy na'n anhafal i 1, felly fi'n mynd i ddweud, fi'n mynd i drial profi bod e yn llai na 1, a falle dewn ni i rhywbeth sydd ddim yn wir. Felly, gan bod ni dim ond rhwng 0 a pi dros 2, fi'n mynd i gallu sgwario dau ochr y mynegiad yr anhafaledd heb gorfod newid yr cyfeiriad. Felly mae pob un o'r rhain rhwng 0 a pi dros 2, felly ni'n gallu sgwario hwn. Mae un o'n nhw'n gallu fod yn 0, bydd yn llall ddim positif neu'r ffordd arall rownd, felly ni'n gallu sgwario hwn heb newid yr anhafaledd. Felly sgwario'r ochr chwith, sin x wedi sgwario, plus 2 waith y canol, felly 2 sin x cos x, plus cos x wedi sgwario yn llai na 1. Nawr mae cos sgwar x plus sin sgwar x yn 1. Felly mi'n gallu gosod 1 yn lle y ddau na. Wedyn plus 2 sin x cos x yn llai na 1. Mi'n gallu dod ar un draw a bydd e'n ganslo, felly bydd 2 sin x cos x yn llai na 0. Nawr, rhwng 0 a pi dros 2, mae sin x bob amser yn fwy na'n anhafal i 0 a cos x fwy na'n anhafal i 0. Felly, ni methu cael bod lluoswm y ddau yn mynd i fod yn negatif. Felly, ni wedi profi bod yn mynegiad ni'n anghywir, felly mae sin x plus cos x ddim yn llai na 1, felly ni'n gorfod cael bod sin x plus cos x yn gorfod fod yn fwy na'n anhafal i 1 yn y cyfwng 0 i pi dros 2 yna. Gallen ni fod wedi sylwi nôl yma bod hwnna'r un peth â sin 2x yn llai na 0. A os meddyliwch chi am graff sin 2x, ni angen profi bod hwnna'n anghywir, cofiwch. So drychwn ni ar graff sin x yw hwn, le pi dros 2 yw'r pwynt A pi yw'r pwynt B. Felly'r pwynt A, mae sin x yn mynd lan i 1, pi dros 2, a'r pwynt B, mae sin x, sin pi yw na wedyn yn mynd i 0 ac yn y blaen. Felly os dod i graff sin 2x mewn, chi'n gallu gweld mae hwn yn cael ei wthio mewn yn yr cyfwng yna. Felly, a ni dim ond a diddordeb rhwng 0 a pi dros 2. A chi'n gallu gweld bod sin 2x bob amser uwchben neu cyffwrdd yr uchelyn x. Felly ni bob amser yn fwy na 0. Mae fe pi dros 4 yw'r lle mae fe yn cyrraedd 1, 0 yn pi dros 2 ac yn y blaen. A dyna ddiwedd y cwestiwn, ond mae rhaid cofio, o'n i wedi defnyddio'r ffaith bod ni'n gallu sgwario dau ochr yr anhafaledd ond ni dim ond yn gallu neud achos yw'r symbol yna, therefore yw'r symbol yna, achos bod x rhwng yn y cyfwng 0 i pi dros 2 yn gynwysiedig, bracet sgwar yn cynnwys. X yn y cyfwng yna, felly mae bob sin x a cos x yn fwy na'n anhafal i 0 yn y cyfwng yna. Felly ni'n gallu sgwario heb newid yr anhafaledd. Bwysig bod chi'n meddwl am y pesau yna. Cofiwch, minus 2 dyn ni, sy'n llai na 1, bydde minus 2 di sgwario ddim hefyd yn llai na 1. So mae'n bwysig bod chi'n meddwl, a dwi'n gallu sgwario beth sy'n digwydd yr anhafaledd.
Felly, pwynt arall dwi eisiau edrych ar yw profi bod ail israd 2 ddim yn rhif cymarebol. Mae ddim yn ffracsiwn. Felly, os gosodwn ni bod ail israd 2 yn rhif cyfanrif dros cyfanrif arall, lle mae P a Q yn gysefin i'w gilydd, dim rhif rhwng y ddau yma sy'n gallu canslo. Un yw'r lluoswm lleiaf rhwng y ddau, lluoswm cyffredin lleiaf rhwng y ddau. A mae P a Q yn perthyn i'r cyfanrifoedd. Maen nhw'n gyfanrif, gallen nhw fod negatif, ond maen nhw'n gyfanrifoedd. Felly mae P a Q, a ni angen profi bod hwnna ddim yn gywir. Felly, ni'n gallu sgwario'r ddau ochr, felly fel wnaethon ni yma, felly sgwario'r ddau ochr, mae 2 yn hafel i P sgwar dros Q sgwar, sy'n golygu bod P sgwar yn mynd i fod yn 2 Q sgwar. Hynny yw, mae P sgwar a 2 yn ffactor iddo fe. Wel, os dwi'n 2 yn ffactor iddo fe, bydd 2 yn ffactor i P hefyd. Felly mae P yn 2 lluosi rhif cyfan. Felly, a gallwn ni osod P yn hafel i 2m. Nawr, yn draddodiadol, os byddwch chi'n profi hwn, byddwch chi'n gosod y 2m yn ôl mewn a dangos bod Q a 2 yn ffactor iddo. Ond beth ni'n mynd i wneud trwy hyn yw profi gan ddefnyddio siapau bod hwn yn ddim yn gywir. Fe ni'n methu cael P dros Q ffracsiwn fel yr rhif anghymarebol ail israd 2. Felly dychmygwch, M yn perthyn i'r cyfanrifoedd hefyd, integers yn Saesneg. Dychmygwch bod gyda ni sgwar ochr P. A wedyn ni, mae 'da fi, mae hwn yn hafel, felly ni'n ôl lan fan hyn. Mae P sgwar yn hafel i 2 Q sgwar. Felly P sgwar yn hafel i Q sgwar plus Q sgwar. Os gosodwn ni'r ysgwaren ar gyfer Q mewn yn sgwaren P, a'r sgwaren arall Q, y darn porffor tywyll yma yw le maen nhw'n gorgyffwrdd. Felly darn gwylod glas i'r ôl, P yw ei gyd, Q yw'r darn porffor golau, felly P minus Q sydd dyn ni ar y gwylod. Mae sgwaren dyn ni, maint P minus Q wedi sgwario, a 1 yn y fyna hefyd. 2 o'r yna. Felly mae'r darn porffor yn gorfod fod y 2 sgwaren bach yna gyda'i gilydd. Felly, achos ni wedi dweud nawr bod P fawr, y sgwaren P fawr, y glas mawr, yn hafal i 2 Q di sgwario. Felly, ni angen gwrthweud hwn. Felly, 2 Q di sgwario yn gorgyffwrdd i wneud y piws tywyll. Felly, mae 1 siap o'r piws tywyll yn gorfod fod yn hafal i'r 2 las bach hyn, sgwaren bach glas. Felly, mae'r un porffor tywyll yn P cyfan, tynnu P minus Q, a tynnu P minus Q arall. A mae sgwarau glas yn P minus Q. Felly, beth sydd gyda fi, fi'n gwybod hwnna yn dod i, beth oedd yn dod i 2 Q minus P, ond beth i angen dangos i chi yw, gan bod P a Q yn gyfanrifoedd, bydd P minus Q yn gyfanrif. Felly, mae P sy'n hafel i P minus Q, minus P minus Q arall, P fawr nawr, yn mynd i fod yn llai na P fach. Felly mae 'da fi cyfanrif sy'n llai na P fach. Hefyd mae Q fawr nawr, dynodi P minus Q fach fel Q fawr, a o'r llun chi'n gallu gweld bod Q fawr, sef y P minus Q yma, yn llai na gwerth Q. A mae P a Q yn gyfanrifoedd. Felly ni wedi profi
trio brofi bod P a Q yn gyfanrifoedd sy'n llai o seis na'r P a'r Q. A o'n i wedi dangos, dweud, bod gyda ni ffracsiwn yma sy'n gyfanrifoedd a dim rif, a ddoi nhw'n cysefin i'w gilydd. Felly ni wedi profi nawr bod bod na rifoedd P a Q fawr sy'n llai na'r yna sy'n gallu fod yn amhosib.